Saben juri ko johar. Utpat Sipai te tan ko. Tising abu ge Utpat Sipai lo dusra class tana. Tising bu padhaya lako bodra bare re, lako bodra abu syllabus re makan hisab te. Grammar re aku esup re complete ken geya, jitna bhi CGL wala re, ena ko ge mena grammar re same to same. Ente jitna topic ko mena nena, ena ko ge juga different mena, en hisab te nak bu ek nazar bu dalaw le. सभी दोस्तों को जोहार। आज का जो क्लास है उत्पात सिपाही के लिए, ठीक है, और इसमें जो है लाको बोदरा के बारे में हम लोग को पढ़ना है। लाको बोदरा का जो दिया गया है उसके हिसाब से पढ़ना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं, चलिए। Lako Bodra jonong 19 September 1919 re Ponai Musing hubalna hatu, Pasia hatu, na Paschim Singhbhum Kotpani prakhand re toa, Chakradharpur te 10 kilometer saning re mena. Ondo nina important mena hatu riya location joka bu atkar ta, hatu riya location Pasia hatu, Pasia hatu ite purab pare Gamariye, paschim pare Batchom hatu, ando uttar pare Chunduyo hatu, ando dacchin pare Dopai hatu mena. ठीक है। Engate anutum Jano Koi, apoti anutum Lebeya Ham, onde undi boya re ako moy ho ko daikina, Sumi Koi sabse marang ni, enate Lako Bodra, enate Delka Mai, Balema, ondo Damu Bodra tikin daikina. ठीक है। Ente na aya joka kahani ko joka bu sumjao na aya jonom re iye ko man bu atkare. Lako Bodra का जो जन्म हुआ था 19 सितंबर 1919 को हुआ था, सितंबर को, पूर्णिमा के दिन हुआ था। उसका गांव पासिया है, पासिया में जन्म हुआ था। पश्चिम सिंहभूम के अंतर्गत आता है, ये कोटपानी प्रखंड है, चक्रधरपुर से 10 किलोमीटर का डिस्टेंस पे पड़ता है आपका। और इसका जो लोकेशन है एक बार देख लीजिए, पासिया हातू के पूरब साइड में गमरिया है और पश्चिम में बड़चोम हातू और दक्षिण में दोपाई हातू और उत्तर में चुड़ियो हातू जो है, ठीक है। उसके जो माता जी का नाम है जानो कोई है और उसके पिताजी का जो नाम है लेबिया हाम है। उसके भाई भाई जो है वो लोग पांच जन थे, सुमी कोई, लाको बोदरा, डेलका माई, बालमा, ओंडो, उसके बाद दामू बोदरा, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। Kaji chal kaji lika kote Lako Bodra chimteng jonomo sumay daikina, en imteng aya jab garbh re daikina, imteng mendo sadu huju lan daikina, apute okunta, apute jo hai kundi siu daikina, en imteng mendo sadu huju lente, ae siu tente ete jagarai tene chi, thik September re mendo koa hon abena jonomo ae, en hon poita kanete jonomo ae mente. Poita matlab ek iye taine, matlab nikate, nipate, poita lekana taine, iye tege, kajira dona, pipe lekana ge, inate pasia kana nikate mente, inate jonomo ae mente, mente daikina. Ente en uleng te kaji tene sadu baba ge chi, en hon jonomen chanam, abu disum riya, abu ho ko hude talamala riya, esupure marang marang paiti ko paiti ye mente metai tene, jagarai tene. En hisab te en sumay do, imin dhyan ko ka em keda Lako Bodra apute, enate thik September mahina bitaen re, imteng jab jonomena, do sari sari en lika ge, sadu chilike kaji daikina, en lika ge hubaena, en lika ge poita lika, poita lo ge jonom len daikina Lako Bodra. Lako Bodra jab poita lo jonom len hisab te, esupure bonga buru ko hubaena, chiken gara ko chi, chiken panda pidi lekana ko chi mena men hisab te, esupure bonga buru ko hubaena. Bonga buru hisab te esu jaga jaga soka ko man dewa deuri ko, dewa ko man ko udubet koa, chilken, matlab, ghatna ko chilken ek mente hisab te. Ente na joka abu ho hude kore talamala kore inka manyata mena chi, oko en lekate en nate pasia kante jonomo en ko marang yan re bayar kote ko haka go ena men hisab te kaji jagar ko mena. En lekate ge jonom na. Jana thik sue sue te Lako Bodra marang yana, marang yan re, okon musing Lako Bodra aure, ando ekno kaji bage chutau daikina. Okon musing Lako Bodra jonom len daikina. En musing, jonom en musing, singi asur pere, oral ra akda. Orel Raagda hatu Hutipe re. Orel Raai re ko menia chi esu bugin, matlab esu mahan vyakti ye jonom hubao mentea. Orel ek shubh sanket emea chi Orel Raake re, okon musing jan hon jonomen musing Orel Raai re esu mahan ho eni jonom akana mente ko inka dharna mena abu Ho samaj kore. En hisab te suwe suwe te Lako Bodra marangen, marangen inteng abu Kajir Donna 1919 ke baad ria janagar ko. En hisab te en sumai re abu hude tala mala kore Angrej koa sasan taikina, Angrej koa sasan ke adin re bu taikina. En inteng re Angrej ko sorkar paiti panaiti ko lagid ge abu Ho hon ko padhao ko lagid prerit ko taikina. En sumai re abu Ho samaj kore esu kom ringa ol padhao kan ho ko taikina. En hisab te abu padhao chiko lagid Angrej sarkar inteng paiti ko nam lagid abu local ho ko padhao chiko lagid prerit ko taikina. En janab Lako Bodra primary school jo hai Batchom hatu re padhao kena, Batchom hatu school re padhao kan taikina. Enete uske baad middle school Purnia school re padhao ena. Purnia school re padhao tan inteng re amedo gatna taikina. En sumai Hindi ren master, thik hai, Paikre Jarike master taikina. Eni sabin hon ko line me pendote sabin ek ek juka juka paragraph padhao chuko taikina. Ente Lako Bodra sumai biten re ayo padhao chi taikina. Endo ae padhao padhao tan inteng re mendo line bitaina kitab re chi okon samaj ria apna kaji lipi sahitya banoa, en samaj do ka diringen ando ka chotian uri lika mena mente en line nam keda. Ina ka padhao kena chenam hapate tinguine. Enete master ho Jarike master eniyo esu juka ragono ena chi abu Ho hude koa tala re samaj re abu e lipi bano hisab te, lipi sahitya bano hisab te en sumai ka panja nam len hisab te en ria uru kote ka bari gin atkar keda. En chena mene tege, en musinge tege Lako Bodra abu Ho samaj ria sahitya kajire do waran chichi ria talas re esu julum jore lagayan. Thik hai. Middle school re padhao chaba ke chana Lako Bodra Chakradharpur ria Anglo Indian School re padhao ena. Enre Raja Naspati Singh ondo Yuvraj Kunwar Singh ondo Rani Padmavati tikin lo padhao kena. Lako Bodra rutu orong re esu mahir ge taikina, ondo ol padhao susun dureng kore reyo mahir ge taikina. Sabin ko esu ko ransati taikina. Nel lekate Batchom hatu Purnia Middle School padhao kente chanam Jalandhar Punjab City College re Lako Bodra padhao tundu keda. Mise Mage Porob re hatu sen lena, aya nana buri karkom re dube kenete, dube ichi kite, dureng poe ayum ichi taikina. Disum ge hited tada, raij ge hited tada, buru buru kore, buru buru ko panjay me, buru rabu rabu ko panjay mente dureng ede kena. Nen dureng ayum kete Lako Bodra med teta ena, matlab nen dureng ayum kete ae sumjao no ena chi abu lipi ko, abu Ho hude ria waran chiti ko okon re mena mentia. Gota disum honor honoren ket chanam gota buru ko e sangar nam keda waran chiti lagid. Sasan diri ko enelam keda, barhisi din katab turub kina, barhisi din e katab turub kina, bunga kolo jagar japaran, jagar kina e, sing bunga ko, sing bunga ae lo, ae jakade, sing bunga wa jokade senena. Sing bunga tunem kida e, dewa soka e bayene, ruwa lo e japagar kina, ruwa lo kiya japagar kina, geya. Ho kowa duku ko balating kina, ho kowa duku ko mane dur kina, esukure red ranu ondo, red ranu tumen riya ko, ho ko bugi likate tai kina. Ho red ranu ko esukure bai tai kina. Lako Bodra likad ko manating kie, chela ko gota sangi reko pere ana Lako Bodra. Ruwa loo japagar side rio medo Sadhu Lako Bodra tikin lipi udube kin tai kina. Medo Sadhu janam do lipi udube kin tai kina Sadhu ti atchi kie. Sadhu med nel kete, med nel re Lako Bodra tikiñe ti re lipi tarsal marsal kiñe. Ti re lipi tarsal marsal kiñe. Lipi nelam tan tising do nen lipi udube tana. En chanab do Sadhu danayana. En musing esu pure sadhana ko man bonga buru ko likana ko sabine somjao yan chanab Lako Bodra, medo Sadhu aya ti re lipi udube tene. En chanab en Sadhu do danayana. En chanab Sadhu danayana, akin musing kili riya angka uri angka ko kin jama undi kida ondo en likate Waran Chiti nutum te abu, Chiti nutum te abu e lipi ol kida. En chanab ho ko esu rasa kiñe ko, kin esu ko pasand tikiñe bante, उसको बहुत पसंद करने लगे। En chanab sue sue te sahityakar, tundul ol, kabi, lekhak ar pilker likan samaj re men leka ko samaj re ko unnati lage paiti ko kin paiti keda. Esu pure puti ko kin ol keda, esu pure kitab ko kin ol keda. Mule mude tala kore puti ko kin chapa keda. Ho munde men leka sabin kowa jibon re sesen te esu pure man manating kin duler ko kin sagon keda. 1976 re Bihar sorkar paite Adivasi Pratinidhi mente Gantantrata Divas re Delhi sorkar, Delhi re ko jaled kiñe ondo ar pade te Bharat sarkar tikin, Bharat sarkar tunum ked kin tekina, upadhi imad kin tekina, saman ke sad re. Somay mid ge do kataina Lako Bodra tikin juka din gekin hasu na en esu red ranu bichi ked kin rio kakin bugina. Duku riya kagichi 19 June 1886 re Sunibar musing Lako Bodra tikin samajo jorom bide kin id kida. 30 June musing Ruibar musing Tata ete Jikpani eted pitke akada reko aguled kiñe. En chanab do 30 June musing jonom hatu Pasia reko seter ked kiñe. Ado abu ho hude hisab te, ho samaj likate ko, dostur likate ko, gono dostur hisab te ko danang ked kiñe. En likate abu talamala rena do Lako Bodra do banga i. Enro esu pure abu ho samaj hisab te esu pure marsal ko udubet bue na en hora kote abu esu sia likate bu senete abu kosis ya. Thik hai. Hindi te ek bar bu nel leka. Lako Bodra जब स्कूल में गए, तो स्कूल जब स्टार्ट किए, तो स्टार्टिंग में प्राइमरी स्कूल जो है, ठीक है, बच्चों हाथों में स्टार्टिंग किया प्राइमरी स्कूल। उसके बाद पूर्णिया मिडिल स्कूल में पढ़े। वहाँ पे जो जारिका मास्टर जी जो थे, वो जो है सभी बच्चों को लाइनबद्ध, क्रमबद्ध तरीके से सबको पढ़ाया, पढ़ाने के लिए हिंदी जो है पढ़ने के लिए बोला जा रहा था उन लोगों को। तो सभी पढ़ रहे थे और एक लाइन आया जिसमें बोदरा जी को जो है कुछ हिरले लाको बोदरा को पढ़ना था। तो पढ़ते पढ़ते वो इस लाइन आने के बाद वो जो है चुप हो जाते हैं। तो वो लाइन था कि जिस समाज का कोई लिपि नहीं होता है, वो बिना सिर और पूंछ वाला बैल के समान है, ऐसे लिखा हुआ था। तो वो चीज़ वो नहीं पढ़े और उसके बाद वो जो है अपना लिपि का तलाश में उसको मतलब दिल में बड़ी चोट लगा कि हम लोग का किस प्रकार से लिपि जो है नहीं है करके। तो वो जो है लिपि की खोज के लिए उसको प्रेरित किया। इस बात से, मतलब इन बातों को देखकर वो लिपि को खोजने लगे। इसके बाद जो है, जब वो मागे परब में उसके नानी जी के यहाँ गए थे, तो वहाँ पे जो है एक गाना उसको गा के सुनाया जा रहा था उसकी नानी के द्वारा। तो उसमें जो है कहा गया था उस गाना के माध्यम से जो है, लिपि जो है बुरु दारू कोरे, मतलब जंगल में खोजिए करके ऐसे उसमें कुछ लाइनें था। उस लाइन के माध्यम से जो है वो तलाशने लगे। वे कुछ दिन उपवास रखे, उसके बाद जो है साधु संत की तरह बहुत दिन बहुत दिन जो है ज्ञान की प्राप्ति के लिए बाहर गए, जंगल वगैरह गए। उसके बाद जो है एक साधु के रूप में एक दिन उसको उनके हाथ में जो है लिपि दिखाई दिया। लिपि दिखने के बाद जो है उन सभी चीज़ों को वो एक वरनचिती के जैसे लिपि में, वरनचिती जो लिपि है उसमें उसने समेटा सभी चीज़ों को। उसके बाद जो है लिपि जो है बनाया। उसके बाद धीरे धीरे वो जो है कई पुस्तकें लिखी, ठीक है। लिखने के बाद में भारत सरकार जो है बिहार, उस टाइम बिहार था हम लोग का झारखंड, तो उस टाइम बिहार सरकार के अधीन था। उसके बाद जो है बिहार सरकार की अवधि में ही उसको जो है सम्मानित दिया गया दिल्ली में भारत सरकार के द्वारा ही। उसके बाद लाखो बोदरा जी जो है बहुत सारे किताब पुस्तकें लिखे, ठीक है। उसके बाद 30 जून को 1986 में वो नहीं रहे इस दुनिया में। उसके बाद उसको अपना जन्म गांव में जो है उसको अंतिम संस्कार हो समाज के हिसाब से दिया गया, ठीक है। तो आज का जो ये चैप्टर है, ये कंप्लीट हो गया। उत्पात सिपाही का जो है, ये लाखो बोदरा जी का जो जीवनी था, वो खत्म हो गया है। और ये इसको लिखा है प्रोफेसर वीपी पिंगुआ जी ने लिखा है, ठीक है। तो बने रहिए हम लोग के साथ में और आगे भी आप लोगों के लिए बनाते रहेंगे इसी प्रकार का वीडियो। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक और सब्सक्राइब में कोई कमी मत कीजिए, ठीक है। सभी को फिर एक बार जोहार।